Fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. ʻIa, ʻatā ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku meʻa mai ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Tātālanga ʻa e Lepa ʻo Loʻau. Tātālanga he Lepa ʻo Loʻau. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē, pea ʻoku ou fakatulou atu ki he taumamaʻo, taukakapa ʻo e taʻemahakulea. Pea pehē ki he tumutumu ʻo Haʻa Maʻafu ʻoku meʻa heni, Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka. Pea pehē foki ki he ngaahi haʻa kotoa pē, tauhi fonua, fale ʻa matāpule, pea mo e kau taki lotu, kau taki fakapolitikale ʻi heni, pea mo e Maʻananga Tonga mo Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku fakaafe ki he ʻaho ni, ko Lehāpoto, pea mei he Maʻananga Tonga, Viliami ʻAtelea Afeaki, pea ko Lehāpoto foki, pea mei Kaualauta, pea ʻoku talitali lelei koe Lehāpoto ʻi he efiafi ko eni, pea ʻoku ou fakamālō ʻi he faingamālie ko eni ke fakahoko ai ʻetau polokalama. Ko ʻetau kaveinga, ko e ngaahi vaivaiʻanga ʻo e lotu foʻou, te u fai atu ai ha tātālanga pea mo Lehāpoto, pea ʻoku ou hanganaki atu ki he ngaahi fakakaukau ke ma vahevahe ai mo kimoutolu mou meʻa mai. Ka ʻikai te u toe fakalōloa, te u tuku ange kia Lehāpoto. Mālō Lehāpoto. Mālō ʻaupito Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻoku ou ʻilo ko Pouvalu, ʻe maʻu faingamālie. Pea ko e polokalama mahuʻinga eni, ko e ngaahi ʻoku tā mai eni ʻa e tātālanga, mo ta ki he kaveinga ʻoku ta ala ki he tamaʻimata ʻo e anga e nofo ʻa Tonga, ʻa ia ko e lotu. Ko e fonua lotu foki ena ʻa Tonga ni pea ʻoku, ʻa ia ko e meʻa ʻoku kole ke hūfanga atu ʻi hoʻo fakatapu kae fakaʻatā. Ke fakaʻatā ange muʻa ngaahi tapu kotoa mo e ngaahi koloa tupu fakaholo e lotu mei onoʻaho. Kae lava ke fai ha talatalanoa. Pea kimuʻa ia ʻe Palōfesa, ʻoku ou kole pē ke u kiʻi fakatulou atu mo fakaʻapaʻapa ki he tumutumu Kaualauta, ʻa Pilinisi Kanivalu, pea mo e kau Falefā. Kae fai atu pē fatongia, hangē ko e meʻa naʻa ke fakakamata mai, ko e polokalama foki eni ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, pea ʻoku tau fakakaungātāmaki kotoa pē he ʻUnivēsiti Loʻau. ʻE tātālanga ʻa e Lepa ʻo Loʻau. ʻA ia ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku ou lotu pē mo kole ki he ʻEiki ke tokoni mai ke ta talanoa, ke faingofua pē ke ta ngāueʻaki e ngaahi lea, pea mo talanoa pē he ngaahi, ʻoku ʻikai ke pehē ka talanoa he ngaahi meʻa ʻoku ta fanongo talanoa, ka talanoa pē he ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻo tatau pē ia pea mo e faʻunga ko ē ki platform ko eni, kātaki pē te u kiʻi afe pē ʻo ʻai faki fanga kiʻi lea fakapālangi. Ko e kiʻi platform ko eni ʻa Loʻau. Ko e taha ia e faʻunga ʻo e meʻa ko e feʻofoʻofani mo e tauʻatāina ki he fekumi ki he totonu mo e moʻoni, Palōfesa. Pea ko e meʻa pē ʻoku fakalotolahi ko ē ke u talanoa he meʻa ko eni, ʻoku hanga he kiʻi platform ko eni, he ʻū polokalama ko eni ʻa Loʻau ʻo fakangofua ke tau talanoa ki ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tau fakakaukau ki ai, pea tauʻatāina ki he fekumi ki he totonu mo e moʻoni, ē? Sai, te u toe foki mai leva ki heʻeta kaveinga. Lahi ʻaupito ʻetau talanoa ʻi Maʻananga ko eni Tonga ni, ko e talanoa mai ʻa moutolu mei Maʻananga ko eni Kenipela, pea mo fē fua e kau Loʻau ko māmani, lahi ʻaupito ʻetau fekeli ki onoʻaho ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau anga fakafonua, pea ko e koloa ia. Ko e koloa ia pea ʻoku ou fakamālō atu ki he kau Loʻau, ka hangē ko e taki ʻoku fai mai ʻe Palōfesa Siosiua Lafitani, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ko hono fakangofua hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai. Fakangofua mo fakalotolahi, mo fakatauʻatāina, ke fai e talanoa, pea mo e fekumi, pea ko e tātālanga, ke fekumi ki he totonu. Sai, ʻikai ke te fuʻu lave lahi ki he hisitōlia ʻe Palōfesa. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻosi ngāue pē ʻetau tukuʻau mai ʻetau hisitōlia, pea mo ʻetau talanoa ko ē ki onoʻaho, ʻa ia naʻe ʻi ai hotau tala, pea ʻoku ui ia ko e tala malu ia ʻo tautolu Tonga, tala malu e fonua, ē? ʻA ia naʻa tau maʻu pē tautolu ia, ʻoku ʻi ai pē tohi Sēnesi ia ʻa Tonga pē ʻi Tonga. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau Tohi Tapu, ka naʻe talatalaangutu pē ia pea naʻa tau tupu hake pē ia, ʻa e toʻutangata mo e toʻutangata, ʻo nau ʻilo pē nautolu e tala, ʻa e tala ko ē ʻo Tonga, tau pehē pē fakatātā, ko e tala ko ē kia Tohuʻiafutuna, ke tētē mai ʻa limu ʻo Tauʻiakele pea kamata mai ai hono ʻaloʻi e haʻa ʻotua, ʻotua Muʻa ia, ē? Pea ʻoku ʻi ai mo e tala ʻe taha ko e ko hai, ko au, ko Momo, ko e ngaahi talanoa mahino pē eni ia. Ko e fakalūkufua pē ʻeta talanoa, ē? Ko ia ke ta kiʻi kinikini pē, mei he fetongi ko ē, mei he lotu Muʻa ki he lotu foʻou, ʻe Palōfesa, ē? Sai, tau aʻu mai ko ē ki he ʻUnivēsiti Loʻau, ko ʻetau fatongia he taimi ni, hangē ko e meʻa ko ē, lahi ʻetau talanoa ki he ngaahi taʻu kuo hili. Tau fatongia ia, ke tau hanga ʻo toe fafangu mai hotau tala, mo toe fafangu mai ko e hā hotau fatongia ki he fonua, toe, ko e hā e ngaahi anga fakafonua, ko e hā e ngaahi fekumi, mo e ngaahi fekeli, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Telia ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻutāmaki ʻoku hoko ʻi hotau māmani, ē? Pea ʻoku tau sio ko ē ki onoʻaho ko ē heʻetau fekumi, naʻa tau hangē ʻoku tau nofo tautolu ia ʻo manumanumelie ia ʻi he founga naʻe feʻao mai mo ʻetau, tau pehē pē, ko ʻetau kakai naʻa tau tupu mei ai. ʻE fuʻu sivilaise mo e ngaahi founga kehekehe naʻa tau faʻa ʻosi talanoa pē ki ai mei he kamataʻanga mei onoʻaho, ē? Ka kehe, ka te u kiʻi hokohoko mai pē ke tau aʻu mai ki he lotu Muʻa, ē? Ko e ngaahi nāunau ko ē ʻetau lotu Muʻa mo e haʻa ʻotua, ʻoku ne hanga pē ia ʻo fakamatalaʻi hotau Tonga. Ka hangē ko e meʻa ne u lave ki ai, naʻe ʻikai ke siʻisiʻi e meʻa naʻe tohi ka naʻe talatalaangutu pē, ē? Pea tau feʻao mai e ngaahi senituli, haʻu e ngaahi senituli, ʻalu pē kuonga, ʻalu pē kuonga, pea kiʻi ʻasi mai mo e ako faka-Uēsiteni, hū mai ki Tonga, ē? Ko e kiʻi foʻi kaveinga makehe ia. Te tau toe lave ʻo fekeli ki ai, mo fakatotolo ki ai, pea naʻe haʻu fakakūkū e ngaahi meʻa muli ko ia. Naʻe tala ai pē, ngaahi tala kehekehe, naʻe haʻu pē ia kimuʻa senituli 15, mo e ngaahi pehē ko e Lapita, ko e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, naʻe toe ʻalu atu ia, ʻo toe meimei taʻu ia 3000 kimuʻa ia ʻia Kalaisi. So ko e ʻuhinga eni ki he ngaahi meʻa ko ē mei onoʻaho, ē? Sai, tau aʻu mai ko ē ki heʻetau meʻa ko ē, ʻoku fiemaʻu leva he Loʻau ia, pea ʻoku ou tui lahi pē Palōfesa Siosiua Lafitani, Pouvalu, ko e meʻa ena ʻoku tau talanoa lahi ki ai. Te tau ō pē tautolu he taimi ni pea ʻoku tau faingamālie e ako, ke tau ō ʻo fekeli ki māmani, fē pē ha feituʻu ʻi māmani, ʻe ako faka-Uēsite, ko e hā e faʻahinga ako ʻoku tau fai. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau toe foki pē ki Tonga, ʻo toe kiʻi sioʻi ange ʻetau, he naʻe ʻi ai pē mo ʻetau meʻa mei onoʻaho, ē? Naʻa tau talanoa mai he ngaahi polokalama kimuʻa, naʻe ʻi ai pē ʻetau filosofia, naʻe ʻi ai pē ʻetau lōsika, naʻe ʻi ai pē ʻetau epistemology, ko e ontology, ʻa e ngaahi meʻa ke ʻi ai. Naʻe ʻi ai pē meʻa pehē. Kae kehe, sai. Ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku fakakaukau ko ē ki he kiʻi kaveinga ko eni ʻe Palōfesa. Ko e solovaʻanga ko ē hotau palopalema, fakatatau ki he ʻaho ni, mo e ngaahi meʻa kehekehe hoko ʻi māmani, ʻe lava pē ke tau toki siofi ʻa e haʻa mo hotau tala mei onoʻaho, ē? ʻA ia ʻoku hanga leva ʻo toʻo hake ʻa e ʻapi ʻe Palōfesa, ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻapi, ko e tau pehē, ko e polopolo pē ia ʻo e haʻa, tau pehē ko e kiʻi foʻi pele tuʻu tanoʻi mata pē ia ʻo e haʻa, ʻa e ʻapi, pea naʻe fai e meʻa kotoa ia ʻi he ʻapi. Pea toki ʻalu mei he ʻapi ki he faʻahinga mo e kāinga. ʻA ia, ko hotau, naʻe fanauʻi kitautolu ia ki he ʻapi, naʻe fai ai hotau fakalekesi, fai ai hotau akonakiʻi, fai ai hotau teuʻi, mo hotau fakamoʻui ʻo kitautolu ke tau maʻu ha ivi mālohi, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ka naʻe hili ō ia, ʻoku toe sio atu ki he foʻi tafaʻaki ʻe taha ko ē. Manatuʻi ko e talanoa pē tautolu ki he ngaahi meʻa ko eni mei onoʻaho. ʻOku kamata ke hā mai e ngaahi haʻa ʻotua ia. Ngaahi fakalekesi, ngaahi akonaki, mo e ngaahi namoa, mo e ngaahi meʻa ko ē. Ko e meʻa ena, hifo ia mei langi mei ʻAhoʻeitu. Pea mo e kau Falefā, pea mo Talafale. Naʻa tau ʻosi talanoa pē ngaahi civilization fakalangi kimuʻa, ē. ʻAsi mai leva e ngaahi meʻa, pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē, ʻi ke ta kiʻi kinikini mai pē mei he lotu muʻa, ka ta kiʻi pehepehē mai ki he lotu foʻou, mo ta sio ange pe ko e hā koā e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai e motuʻa ni ke fai ha talanoa he ʻaho ni ki he kaveinga ko ia, ē. Sai, tau kiʻi fast forward mai leva ki he lotu foʻou, hū mai e lotu Kalisitiane, ka ke ta talanoa fuo pē Palōfesa, ē? Hū mai e lotu Kalisitiane, kuo ʻosi mahino pē, pea naʻe ʻosi tohi ia, pea kuo tohi ia ʻe he kau misinale mo. Pea tui ki ai hotau Hau mo e houʻeiki, pea tafoki leva e fonua ʻo lotu Kalisitiane. Pea naʻe fakaʻofoʻofa toe mahulu atu ʻetau fai ʻe tautolu e lotu faka-Kalisitiane ʻi he fai ko ē ʻe he kau misinale ko ē naʻa nau ō mai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakamoʻoni kehekehe, anga ʻeku siosio atu ko ē ki he, mo ʻeku fekumi. Naʻe pea tau kau tautolu ia, toe fakamafola atu e lotu ʻi tahi moana. Ko ʻetau ngaahi kaungāʻapi ko eni ʻi tahi moana, ē? Naʻa tau toe hoko pē tautolu ia ko e kau misinale ke tau toe ō ʻo fakamafola atu e lotu. Ka ko e fakaofiofi mai eni kau tuku ia atu kia koe Palōfesa, ki he meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ki ai ʻeku sio, ke tau hanga ʻo huluʻi. Neongo ʻetau fononga lelei mai mei he lotu Kalisitiane, ʻo tau aʻu mai eni pe ko e 2022 eni, pe ko e senituli eni hono fiha, kamata ke hangē ʻoku tau kiʻi ongo, kiʻi mafuli ʻa e ʻasenita ko ē naʻa tau felotolotoi ai ke tukuange ʻetau lotu motuʻa, ka tau ʻalu ki he lotu foʻou. Hangē ʻoku kiʻi mafuli ʻenau taumuʻa ʻanautolu, ʻo kiʻi ʻasi mai ngaahi meʻa, moʻoniʻi meʻa ia, naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ʻe ʻasi mai, ē? ʻA ia ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ia, ko e kiʻi fakapālangi ai, ko e values, ē? ʻAsi mai ngaahi values muli ia, ngaahi values ia ʻoku ʻikai ko e values faka-Tonga, ē? ʻA ia, mahalo ʻe sai ʻaupito kia Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻe tui ia ki he foʻi meʻa ko ē, kamata ke ʻasi mai e lotu foʻou ia pe ko e lotu Kalisitiane ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻasi mai e ʻotua foʻou ia ko hono hingoa ko Paʻanga, ē? Ko Paʻanga pe ko e hā, ngaahi fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku kamata ke hangē kiʻi ngāvaivai ai e lotu Kalisitiane, ē? Kamata ke ʻalu mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kehekehe, maʻu mafai, pea mo kiʻi ʻalu pea mo e hangē ʻoku nau kiʻi faikehekehe. ʻOku ʻikai ke kei taha pē lotu ko ē naʻe kamataʻaki, ka toe mapaki atu ki he lotu. ʻIkai hangē ʻoku kiʻi lahilahi ange, ʻikai ke maʻu ha lea lelei ki ai, ʻoku telia e haʻa lotu. Ka hangē kiate au ʻikai ke nau femahinoʻaki, pea ʻikai ke nau toe tui tatau e Palōfesa, ē? Pea, ko e ʻuhinga pē ia ʻoku hanga ko ē ʻo toʻo mai e kiʻi foʻi kaveinga ko eni. ʻOku ʻikai ke tau, teʻeki ke tau ʻalu atu ke tau talanoa ki he tokāteline, mo tau talanoa ki he māfimafi ʻo e ʻOtua. Kuo ʻasi mai ngaahi meʻa kehekehe, pea kuo ʻasi mai mo e ngaahi ivi kehekehe, ʻo takimuʻa mai e paʻanga, takimuʻa mai mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ko ia ko e kiʻi kinikini mai pē, kau kiʻi tuku ia atu e Palōfesa, kau toki hoko atu, ē? Mālō. Mālō ʻaupito, Lehāpoto, pea ʻoku fakafiefia ʻoku fakatokangaʻi pē ʻoku ʻasi mai ʻi he ʻaho fangatuku mai ko eni hoʻo fakafeʻiloaki ʻetau kaveinga, ʻoku ʻasi mai ai ʻa e, tau pehē pē ko e ongo ʻelito ia ʻo e talanoa ki he lotu foʻou ʻi heʻene hehema, ʻi he ʻaho ni mei hoʻo kaveinga ko e hehema ʻa e lotu foʻou ʻo makatuʻunga ʻi he lotu tau pehē pē, ko e lotu ki he paʻanga mo e lotu ki he mafai pule, ē? Ko ia. Pea ko e hangē leva ʻi hoʻo fakatalanoa, ʻoku tau hehema leva pea mei he kaveinga ʻi muʻa, ʻi he tukuʻau mai e lotu faka-Kalisitiane, pe ko e lotu foʻou ʻi hono fakatūʻuta, ko e kaveinga ko e lotu ki he ʻOtua, pe ko e ʻOtua ʻe taha, pea mo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fakakaukau ʻo e tolu taha ʻi he ʻOtua. Ka ʻoku ke hanga ʻo fakahoʻata mai e foʻi fakakaukau ko eni ʻi heʻeta kamata he fakafeʻiloaki, ʻoku ke hanga ʻe he talamuʻaki ko eni, ʻoku ke hanga ʻo huluʻi mai ʻa e haʻu toʻotoʻo mai, fuo mai ʻa e anga e haʻu ʻa e lotu, pea ko e leva liliu ange ko hoʻo fakakaukau ʻi he value pe ko hono angafai pe ko e ʻulungaanga e lotu, ʻoku hoko leva ia ko e makatūkiaʻanga e lotu faka-Kalisitiane mo e ngaahi siasi he ʻaho ni. He ʻoku ʻasi mai ia ʻi he ngaahi palopalema ko ē ʻi he ngaahi siasi, ko e meʻa lalahi ʻe ua, ko e mafai pule, pea mo e paʻanga, ē? Pea ʻoku hoko ai e fetuʻusi ia he ngaahi siasi lahi, ka ʻoku hangē leva ʻoku hiki ʻetau tauhi ʻOtua mei he ʻOtua ko ē naʻe ʻomi ʻe he kau misinale, ʻo tau tauhi pē tautolu ki hotau ʻOtua pē ʻo tautolu. Hangē ko ʻetau talanoa ko ē, manatu ko ē ki he talanoa ko ē he tohi Sēnesi ʻa e kakai ʻIsileli, ē? ʻAlu ʻa Mōsese ki he moʻunga Sainai, kae nofo ko ē kakai, ʻoku kiʻi fuoloa ʻetau taʻeʻai e lotu ki he moʻoni. Mahalo ko e meʻa ena ʻoku tau hehema ai, he kuo ʻalu ʻa Mōsese ki he moʻunga ke ʻomai e fekau ʻe 10, tau lotu tautolu ki he fuʻu pulu, ē, tau lotu tautolu ki he koula, ki he pulu koula naʻe ngaohi mei he koula, ē. ʻA ia ʻoku matamata ʻi heʻeku mahino ki hoʻo ʻuhinga, ʻoku ke ʻuhinga pehē ʻi hoʻo folofola loa mai ko eni, ka te u fakafoki atu ʻe Lehaapoto, mālō pe ʻoku tonu ko ʻeku fakalea, ē? Mālō. Mālō ʻaupito, mālō tonu ʻaupito ʻo tānaki mai au ia, Palōfesa. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ko e sio, pea u toe sio, pea u toe sio. Manatuʻi foki ko ʻetau ʻapiako ʻi Maʻananga, ʻetau university ko ē ʻi Tonga ni. Naʻe lahi ʻaupito ʻetau talanoa, e ngaahi founga ko ē fekumi, mo e ngaahi founga ko ē ki he epistemology, mo e ngaahi meʻa fakafilosofia, ē. Pea u sio, toe sio, toe sio. Pea u toe lahi mo e talanoa pē ʻa tautolu pē ia. Kau ki heʻetau lotu muʻa pea mo onoʻaho. Pea u sio, sio leva, pea u pehē leva ʻe au, ke u kiʻi fakapapau, pea u toe pehē pē. Ko e ʻaho ni, ko e fakaloloma ʻoku hoko he ʻaho ni ʻi Tonga ni. Ki he kaveinga ko eni ʻo e lotu. Ko e kaveinga, ko e lotu, ʻoku ne hanga ʻo ʻofaki ʻetau nofo, ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi ʻetau nofo ko Tonga. Pea mo e ʻamanakiʻanga ke tau maʻu ha moʻui lelei, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē. Ka ko ʻeku sio atu he ʻaho ni, ko e hū mai ko ē e lotu foʻou, ʻikai foki ke tau toe lahi talanoa tautolu ki he lotu motuʻa, ē? ʻA ia te u aʻu pē ki ai ʻeku fakamatala. Kuo tau ʻosi femahinoʻaki mo e kau misinale, pea tafoki e hau, pea lotu e fonua, pea tau hanga pē nautolu ʻo sivisiviʻi e lotu foʻou ko ē naʻe haʻu, ʻa ia ko e kau lotu Kalisitiane. ʻO nau hanga pē foki ʻo talanoa ki he meʻa tatau pē ko ē naʻa tau nofo pē mo ia. ʻA e sino mo e ʻatamai mo e laumālie. Pea pehē leva ʻe he hau, pea mo e kau taki e fonua mo e houʻeiki, ʻō, tā ko e lotu pē eni ʻoku tatau pē mo ʻetau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe mole. Ko e lotu tatau pē, tau fetukutuku pē ngaahi nāunau ko ē ki hē. Pea tau haʻu foki ʻo sio ʻa Tonga ni he ngaahi fakalakalaka kehekehe. Kamata fetuʻutaki ko ē mo muli. Ka ko e ʻaho ni, hangē ko ʻeku sio, tapu pē pea mo e kau fanongo mo e haʻofanga. Kuo monuka, ē? Kuo monuka e haʻa, kae lele pē lotu ia. Lele pē lotu ia, ʻoku ʻikai ke pehē mai lotu ia, ʻoku ʻi ai haʻane tōnounou. Ka ko e meʻa ʻoku hoko, kuo monuka e haʻa, ka tau tefito ki he foʻi, tau pehē ko e pele tui kanoʻimata ia e haʻa, ʻa ʻapi. ʻA ʻapi, ē? Monuka ai, pea holofa ai, ē? Pea tau sio leva tautolu ia. Toe hangē eni ʻoku toe fakautuutu e hiki tō ia e lotu foʻou, tau pehē pē ko e lotu Kalisitiane, ʻoku neongo pē ʻoku toe ʻi ai mo e fanga kiʻi lotu kehekehe, ko e Pahai, ko e hā fua e fanga kiʻi lotu, tau kau kātoa pē he katakoli ko e lotu foʻou, ē? Hiki tō nautolu e lele ki ʻolunga, kae monuka ai. Monuka e haʻa ia, tau tefito ki he ʻapi, tau sio ko ē ki ʻapi. ʻIkai ke toe fai hoto teuʻi mo hono namoaʻi mei ʻapi, ē? Pea ʻoku mole ai ʻetau anga fakatonga, mole ai ʻetau kovinānite ko ē naʻa tau felotolotoi mo e kau misinale te mau tuku ai, ka tau ʻai ʻa e meʻa ko ē naʻa mau ō mai mo ia, mau sio atu mautolu, naʻe tatau pē, ʻikai ke na fuʻu kehekehe, ē? ʻAi leva ngaahi lau ia naʻe pehē ko ʻenau tau lotu ʻaitoli. Pea toe nofo pē ʻo sioʻi fakaʻepisitemolousia mo ʻonitolosia e ngaahi meʻa ko ē. Naʻe ʻikai ke tau lotu ʻaitoli. Naʻa tau lotu pē tautolu ia ki he haʻa ʻotua naʻa nau moʻui. ʻA ia ko Tangaloa, Hikuleʻo mo Maui. Pea mo e ngaahi fuʻu ʻuni lelei naʻe ʻi ai, ē? Ka neongo ia ne siʻi kāpui pē pea ʻoku ʻikai ke, ʻoku tau lotu foʻou kātoa, ʻoku ou lotu, pea ʻoku ou tui ki he ʻOtua foʻou. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio, ke kiʻi monuka ko ē mo e kiʻi holo ngeia ko ē ʻapi, pea mo e haʻa. ʻOku ʻi ai leva e pole, ko te mau toe pē taʻu ʻe fā ē Pouvalu, ē Palōfesa. ki he senituli tolu e lotu, ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻomai ai, mahalo ko e taimi pē eni ke fai ai ʻetau talatalanoa. Ki he senituli tolu ko ē e lotu, mo ʻetau pole foʻou ke fai ha meʻa. ʻIkai ke u talanoa au heni pe ko e hā ʻoku fokotuʻu ha meʻa ke fai. Tau talatalanoa, pea tau fekeli, pea tau fekumi, ke fai ha meʻa ke toe fakafoki muʻa ʻa e tuʻunga ʻi Haʻa pea mo e ʻapi. Ki he tuʻunga motuʻa ko ē naʻe ʻi ai pea toki fetongi ko ē ki he, ē? He ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ʻapi, ko e ʻapi ʻoku tō ai, tau pehē pē hunga e fakatapu, ʻa e tenga ʻo e manavaʻofa. Pea ʻoku talanoa pē lotu foʻou ia ki he manavaʻofa, ʻi falelotu, he letiō, mo e ngaahi meʻa pē, ka ʻoku ʻikai ke hoko e manavaʻofa ʻi ʻapi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kiʻi kinikini mai ai, tapa mo koe Palōfesa, ē? Ke ta talatalanoa he meʻa ko ē ʻoku ou ʻiloʻi pē au, naʻe lahi pē taimi naʻa ke talanoa ai he meʻa ko eni. Neongo naʻe hiki ʻetau talanoa ʻatautolu ki he politiki mo e ʻekonōmika mo e meʻa ko ē. Ka naʻa tau laka kamata mai pē talanoa ki he lotu, pea mo e fakaʻofoʻofa ko ē ʻo onoʻaho, pea mo e hū mai e lotu ko ē ʻo onopooni, ʻa e lotu foʻou Kalisitiane, ʻo na fenāpasi. Pea tau feʻao mai, ʻa ia ko e talanoa eni ko e ʻosi eni ʻoku fai mimi, ʻe taʻu ʻe 200 ke ʻalu eni ke kamata e senituli hono tolu. ʻE tau toe lele fai. ʻA ia ko e anga pē ia ʻeku fokotuʻu talanoa, mo ʻeku fokotuʻu atu. Ke tau talatalanoa ʻi muʻa mo toe fakafoki mai, ko e hā ha faʻahinga founga, ke toe fakafoki mai e tuʻunga ʻo ʻapi, mo e haʻa, ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai, he taimi ko ē naʻa na fenāpasi ai pē ko ē mo e lotu foʻou. Ka ʻoku hangē kiate au ia, ʻoku kiʻi fakatafaʻaki taha pē, lele, sio ʻoku nau fuʻu lele ʻo maʻu pē nautolu, lotu foʻou. Toe ʻalu ia, toe lahi ange faki siasi lotu foʻou ē, mo ʻenau polokalama nautolu, hā mo e hā. Kae tutulu pē, tutulu pē ʻapi, mo holo pē mo e ngeia, mo e ngaahi meʻa kehe. ʻO hū mai ai e ngaahi fakatuʻutāmaki kehekehe, fakasōsiale, mo fakaʻekonōmika, mo e meʻa, ʻe Palōfesa, ko e anga pē ʻeku kiʻi fakakaukau, ke talatalanoa mai ki ai, pea ke fekeli ki ai, pea ke ʻalu fekumi ki ai, ʻa ia ko koe ko e Dean ko ē ʻi university, pea mo e Chancellor, Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ke tau talanoa ki ai, ko e tui lahi pē, ʻoku ʻosi lahi pē mo lau e Tohi Tapu. Pea hangē ko ʻeku toe nofo ko ē ʻo lau ko ē e Tohi Tapu. Hangehangē kiate au ko e Tohi Tapu, ko e talanoa ia ki he tukufakaholo ʻa e kau ʻIsileli. ʻE Pouvalu, ē? ʻOku ʻikai ke talanoa e Tohi Tapu ki he tukufakaholo ko ē ʻo Tonga ni, ē? Tau ʻilo ange tautolu ia ki ʻIsileli pea mo Tahi Kulokula pea mo. ʻA ia tau toe ʻilo tautolu hotau tupuʻanga ko ē ʻi Tonga. Ka ke ko e anga pē kiʻi kole, pea ʻoku tau ʻosi lotu tautolu he lotu foʻou pea ʻoku tau tui ʻOtua, pea ʻoku tau, ka ko ʻetau fakaʻamu, ke ʻoua ʻe fuʻu liʻaki pehē ʻe. ʻA e ongo foʻi kupu ko eni, ko e ʻapi, pea mo e haʻa. Sio ko ʻene sai pē ko e ʻapi, sai ai pē faʻahinga, sai ai pē mo e kāinga, ʻo aʻu ko ē ki he haʻa, ko ʻene sai fakaʻofoʻofa ia. Ko ʻeku ʻuhinga pē ko eni, ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tau pehē, ke tau tuʻumālie, pe te tau milionea, mo e ngaahi meʻa, ʻikai. ʻUhinga pē ʻaku ia ke ʻomai e faʻahinga ʻulungaanga ko ē, mei onoʻaho ko ē naʻe haʻu e lotu foʻou, naʻa tau lotu ange ia. ʻEtau fetauhi vā, ʻetau ko e hā e ngaahi kavei koula, mo e ngaahi mohe ofi, ko e ʻolunga he kaliloa, mo e ngaahi meʻa ʻoku ou sio ʻoku kiʻi monūʻia ko ē he taimi ni, ē? Kau kiʻi tuku atu e Palōfesa fakamolemole, ē? Mālō ʻaupito, ʻe Lehāpoto, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi kaveinga mahuʻinga pe ko e ngaahi fakakaukau, ʻi he konga ua ko eni hoʻo talanoa. ʻA ia ko ʻeku laveʻi naʻa ke hanga ʻo toʻo mai fakakaukau mālie ʻaupito ia ʻoku ou fie ʻuluaki lave atu ki ai. Ko hoʻo talanoa naʻe ʻikai ke tau lotu fakamatelie, ʻoku ou tui maʻana ko hoʻo fakalea ia pe ko e lotu ʻaitoli. Lotu ʻaitoli ki he ngaahi meʻa mate, ē? Ko e mālie au ia ai ʻe Lehāpoto, ko e ʻuhinga he ko e foʻi fakalea mahuʻinga naʻa tau lotu ki heʻetau fanga kui pē ko Maui mo Tangaloa mo meʻa. Ko ia. ʻA ia ko e, naʻe ʻikai ke tau lotu ki ha kakai, ʻe tau pehē, ko e, ʻoku ʻikai ko ha kakai, Ka ko hoʻo talanoa foki eni ki he ngaahi tefitoʻi ʻotua tapaau ko ē ʻo kitautolu, ē? Pea ko e ngaahi ʻotua lalahi ko ē ʻo kitautolu, ko ʻetau fanga kui, pe tau lotu pē ki heʻetau fanga kui, ʻa ia naʻa ke tala mai, ko e kakai pē naʻa nau moʻui. Ka ʻoku ou mālie ia pea au ia ʻo hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko ia ke ʻave ki ai ʻetau tokanga. Pea mo hanga ʻo siofi mai naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi konga lelei ʻo ʻetau lotu motuʻa ʻoku mahuʻinga ke tau vakai ki ai fakaeʻulungaanga, ē? Neongo foki tala mai ʻe he kakai ʻe niʻihi, ko e kuonga ia ko ia, ko e kuonga e fakapoʻuli mo e fakapāpeliane, ē? Ka ʻoku ou mālie ia foki hoʻo hanga ʻo ʻomai, he ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻa e foʻi ʻata, naʻe ʻi ai e ʻata lelei ʻo ʻetau lotu motuʻa, pe ko ʻetau tukufakaholo motuʻa. ʻA eni ʻoku lahi hono tala ʻena he ʻaho ni ko e fakapoʻuli mo e fakapāpeliane, ē? Ko e poini ʻe taha ʻoku ke ʻomai ko e hehema ʻetau moʻui he ʻaho ni, ʻi heʻetau hehema mei he kaveinga e lotu foʻou, ʻo tau tukuange ʻa e ʻapi mo e haʻa, ko e ongo kupu mahuʻinga ia ʻoku na fai e fakaʻulungaangaʻi ʻo e fonua mo hono pukepuke ʻa e maau. He ko e maumau taimi foki ē Lehāpoto, ʻetau talanoa tautolu ki he hā, mo e hā, mo e hā, mo e hā. ʻO kapau ʻoku tau nofo fekainakiʻaki ai mo tau taʻemaau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga. Hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu. ʻE sai ange kaihamu, kae melino. ʻI haʻatau kai kiki, ka tau kē. ʻA ia, ʻoku toe sai pē foki ka tau kai kiki mo maau. Ka ʻoku ʻuhinga foki e Tohi Tapu ia. ʻOku ʻikai mahuʻinga e kai kiki ia ko e kai kē. ʻE sai kapau te tau kai kiki mo maau. Ko e ʻaho ni foki ia, ʻoku ʻikai ke tokanga ʻa tautolu ia ki he maau. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻa ke ʻomai, mahuʻinga kia tautolu e paʻanga mo e mafai pule ʻi he lotu, mo e ngaahi kupu fakasōsiale kehe ʻo aʻu ki he politiki, pea ʻoku ʻuhinga leva ai ʻa ʻetau taʻemaau. Ka ʻoku ou mālie ia, hoʻo hanga fakamanatu mai ʻa e ʻapi, ke tau toe sio ki ai ko e makatuʻunga ia mo e haʻa pe ko e kāinga, mo hono ngaahi tefitoʻi anga mahuʻinga. Ka te u fakafoki atu ē Lehāpoto ke ke hoko atu. Mālō, ʻio. Mālō ʻaupito, ē Palōfesa. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻeta tātālanga ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke, te u fokotuʻu atu pē e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi meʻa, ʻo aʻu ki heʻeku fakatotolo mo ʻeku sio pe ko ʻeku vavanga. Pea ko ʻene fokotuʻu atu, ʻoku ke toe lava pē mo koe ia, ʻo toe sio, ʻo toe fai pē foʻi vavanga tatau pē. Ka ʻoku ke toe tānaki mai koe ia, ʻo toe hangē, ʻoku ke toe hanga ko ē ʻo toe fakalea e foʻi fakakaukau, ʻo toe maama ange, ē. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻaupito pē au ia he toutou talanoa, hangē ko ʻeta talanoa ko eni ʻoku fai he taimi ni. Tuku kehe ange ʻetau ngaahi talanoa mai he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Ko e fuʻu fakakoloa lahi kiate au, ē. Ka ke ka ta foki mai ki heʻeta talatalanoa. Sai, ko e tuʻu ko eni ʻetau kau ako, ʻoku ʻi ai pē, ʻoku ke meaʻi pē, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kau ako ki he Tohi Tapu, mo e kau ako ki he fonua. Pea ko e foʻi fokotuʻu fakakaukau eni ia kia kinautolu, ē. Pea mau kau ai pē mo Tupou Molotuma ʻi he malaʻe ko eni, ko eni ko e teolosia, pea mo e ngaahi taukei he tafaʻaki ko ē ʻoku nau fakatotolo ki ai, ē. ʻA ia ko e foʻi poini ia ʻoku tolu, ʻoku fokotuʻu atu pē ʻe au ia kia kinautolu. ʻOku fakafoʻou pē ʻetau lotu mo ʻetau anga fakafonua, ʻikai ke na toe mavahevahe, ē? ʻE lava pē ia ʻo fakafoʻou mei he taimi ki he taimi. Ka ʻoku fakamuʻomuʻa he lēsoni naʻe ʻomai mei onoʻaho ʻa e mahuʻinga ʻo e tangata, ē? So, naʻa ke toki ʻosi pē eni ʻoku hanga ʻo fokotuʻu atu, naʻa tau lotu, tautolu naʻe ʻikai ke tau lotu ʻaitoli pe lotu tamapua, naʻa tau lotu ki he ngaahi ʻotua. Pea hangē ko e tohi ko ē ʻa Sēnesi ʻoku ke faʻa lau pē he Tohi Tapu. ʻOku talanoa pē tohi ʻa Sēnesi ki he ngaahi ʻotua, ē? Ko e ngaahi ʻotua ko e kakai moʻui ko ē, ka tuku kehe toki haʻu ko eni he taimi ni, ʻo tau pehē ʻoku taha pē ʻOtua, ka naʻe pē ngaahi ʻotua. ʻE ke, tau foki mai ki he kiʻi meʻa ko ē ʻoku ou fokotuʻu atu, ko ha pole ka ko e kole. Kole atu pē ki he kau tama ko eni ko ē he malaʻe ko eni ko Tupou Molotuma. Mo e kau faifekau kehekehe pē ʻoku ou ʻilo, ʻikai ke u lave atu ko honau hingoa. Ko kinautolu ia mo fai ko e meʻa ʻe lava pē ke fakafoʻou, ʻe ʻikai ke toe mavahevahe e anga fakafonua ia mo e lotu. Ko e hoko e lotu ia mo e anga fakafonua, ko e taha. Na fepakinima, fetakinima pē kinaua ia. Ka ʻe lava pē ʻo fakafoʻou maʻu pē, ko e meʻa ko e toe toʻo mai ko eni ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga pea ko e meʻa ʻoku fetāʻaki ʻa māmani, pea ʻoku fesiofaki ʻa māmani, ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga e tangata, pea ko e human dignity, ē? ʻA ia ko e human dignity, ko e meʻa, mahalo ko e foʻi meʻa ke tau fononga atu ki he senituli hono tolu e lotu ʻi Tonga ni, ʻoku mahuʻinga e tangata, ē? ʻOku ʻikai ke mahuʻinga e koloa, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ko e paʻanga mo e hā fua, mahuʻinga e tangata, pea ko e pole ia mahalo ke fokotuʻu atu kiate kinautolu. Ka ʻikai ke tau mahuʻingaʻia he tangata, ʻe haʻu e ngaahi meʻa kehekehe ia, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua, ʻoku ʻikai ke, ʻe haʻu e hūfanga pē he fakatapu, ʻe haʻu e fanga manu ia mo e ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku ʻasi hotau ngeia, ē? Ka ʻasi hotau ngeia, pea tau ʻalu atu ʻo ʻasi mai e ngaahi meʻa ko e lōpoti, ko e pē ko e hā fua, ʻalu hake eni ke fakamuʻomuʻa ʻa e tokanga ia ko ē, ʻe fakalakalaka. Fakamuʻomuʻa e ngaahi meʻa ia, ʻoku ʻikai ko e tangata. Hangē ko e ʻalu he taimi ni, ʻe Palōfesa. Ko e te kiʻi ʻalu pē ko ē, ke te kiʻi laptop ko e internet. ʻOku tala mai ke ʻai pē ko e tangata kita pē ʻikai, ē? ʻAi mai fanga kiʻi fehuʻi, ko e hā, mo e hā, mo e hā. ʻA ia ko e meʻa ko e toʻo mai foʻi kaveinga ko ia ke kau. Te tau lava pē tautolu ia ki Saupulu, ʻetau lotu, tau te tokanga ki he meʻa ko ē, ka ko e mahuʻinga ko ē naʻe ʻomai mei onoʻaho. Naʻe fai hotau namoaʻi mei onoʻaho, mo hono teuʻi kitautolu ki he taimi ni, ē? Kapau he ʻikai ke tau fai ha meʻa he taimi ni, ta ʻoku kulanoa ʻa e siʻi tufunga fonua mo hono pātoloaki mai kitautolu mei onoʻaho, ē? Pea ko e meʻa ʻoku ou kole pē ke tau loto lahi, ʻe Palōfesa. Tau loto lahi pea tau talatalanoa. Taimi ko ē ʻoku tau tātālanga ai mo tau felingiaki. Pea ʻa ia ko e fanga-pālangi ko e dialogue, ē? Tau talanoa e kaveinga e lotu. ʻOku ou siosio pē he lotu pea ʻoku ʻikai ke u fie tuhu au ia ke u pehē ke u hanga tuku hifo ha taha pe te u hanga ʻo fakaangaʻi ha taha. ʻOku hiki tō e lotu ia, kae ʻalu e moʻui fakasōsiale, ngaahi hangē ko e meʻa ʻe ua ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ē? Holofa e haʻa mo e ʻapi. Ko kehe ʻapi he ngaahi ʻaho ni, pea ko e meʻa pē ʻoku ou kole pē, ʻoku ou ʻiloʻi lahi pē au ia, ʻoku ʻi ai pē e kau Loʻau pē, pea tau university, pea ʻoku ʻi ai pē mo e kau faifekau, pea pē mo e houʻeiki, mo e kau taki. Te nau toe lava ke toe kiʻi siofi ange foʻi meʻa ko eni, ē? Kau kiʻi tuku atu ē Palōfesa kau toki hoko atu, ē? Mālō ē, Lehāpoto. ʻOku ʻi ai ʻeku fakakaukau ʻoku ou fanongo ki hoʻo talanoa, Ko ia. ʻOku mahuʻinga pē kiate au ʻoku ou fie lave ki ai ko e fakakaukau ʻo e lava ke toe ʻi ai e foʻi, kātaki, ʻa e foʻi māfiunga ʻi he haʻu ko eni ke tau ʻalu ki he 200 taʻu ʻo e lotu pe ngaʻunu ʻo fakalaka ange ai, ē? Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko ia ki he, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi talanoa ʻo pehē, ko e hisitōlia ʻoku hoko mai ʻa hono ngaahi feliliuaki ʻo makatuʻunga pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaneafi mo e ʻaho ni. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau faʻa palani ʻe tautolu ʻo hoko e hisitōlia, kātaki ʻo fakatatau ki heʻetau palani. Ka ʻoku taimi mo e tāiva ʻe niʻihi ʻoku hoko mai e ʻū meʻa ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻa tau fai ʻaneafi mo ʻetau fai he ʻaho ni, pe ko e ʻū meʻa naʻe ʻikai ke tau fai ʻaneafi pea ʻikai ke tau fai he ʻaho ni. Ē? Ko ia. Ko e natula. Ko e meʻa ʻe taha, ko e fakakaukau ʻe taha ʻoku hoko mai e hisitōlia ʻi he anga pē ʻo e ngāue ʻa e ʻunivēsi ʻi heʻene fekauʻaki mo e ʻOtua. Ē, pea ʻoku tau talanoa heni ki he ʻOtua ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ʻa e ʻOtua ʻo e lotu Kalisitiane mo e lotu Siu, ē? ʻA ia ko e meʻa mālie ia he ʻoku ʻi ai ʻetau fakaʻamu ke ʻalu hē ʻa e hisitōlia mo e lotu, hangē ko e lotu in particular, ē? Tau fakaʻamu ke ʻalu hē, ko e ʻalu eni ʻe taʻu ʻe 200. Ka ʻikai ke ʻalu e lotu ia hē, kapau ko ʻetau ngāue naʻe fai ki he lotu ʻi he kuohili mo e ʻaho ni ʻoku ʻalu ia ʻi he tafaʻaki ko ē. Ē? ʻOku ke fakatokangaʻi ʻe Lehāpoto ʻeku talanoa. Ē, ʻa ia ko e fakakaukau ko ē ke tau sio ke ʻi ai ha māfiunga maʻa e lotu ke haʻu ki he, ko e ʻalu eni ki hono taʻu ʻe 200 tupu ki he 300. ʻOku makatuʻunga pē ia he meʻa ʻe ua ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻi heʻetau anga fai ʻaneafi mo e ʻaho ni. Pea kapau leva hangē ko hoʻo talanoa ʻoku tau ʻalu tautolu ia ʻe talanoa ia he lotu, ke tau mamaʻo kitautolu mei he ʻOtua. Ke tau mamaʻo kitautolu mei he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Kapau leva te tau ʻalu tautolu ʻo mamaʻo mei ai, ʻo mālohi ange ʻetau fakamatelie, tau lotu tautolu, ʻa ia ko e talanoa ko ē ʻa Karl Marx, ē? ʻOku tau toe lotu pē tautolu ia ki he meʻa fakamatelie, ki he paʻanga. ʻA ia fakatuku ko e paʻanga. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻasi mai ʻe Lehāpoto, ʻoku lahi ange ʻetau lotu ki he paʻanga, he ko e hā hono fakamoʻoni. He ʻoku ʻasi mai ʻi heʻetau anga fai, ʻoku ʻasi mai ʻi heʻetau kē, ko ʻetau kē he paʻanga ʻi he lotu, mo ʻetau kē ʻi he mafai pule. Ē? ʻA ia ko hono aofangatuku tau kē he matelie, kae tuenoa ʻa e laumālie. Ē? ʻI he talanoa. Ē? Ko e meʻa taha ʻoku ou fie tānaki atu pē ki he ʻū fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻoku ke tuku mai, ē? Ko e meʻa mahuʻinga ke tau siofi lelei ʻa e lotu motuʻa, ʻa kitautolu ʻa e lotu ʻa e haʻa, hangē ko eni naʻa ke toe hanga ʻo tala mai. Naʻa nau lotu, naʻe ʻi ai honau anga fakafonua, naʻe ʻi ai honau ngaahi ʻulungaanga. Pea ʻoku kau e fakakaukau ia ʻa e kavei koula, ʻa e faaʻi kavei koula, ko e fakakaukau ia mei he lotu motuʻa. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi anga fai mo e ʻulungaanga lelei. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie lave fakaʻosi atu ki ai, ko hoʻo hanga ʻo ʻomai ke ueʻi kitautolu ke tau sio ki he lotu motuʻa, tau sio ki heʻene kamata mai, ʻa e haʻu ʻa e lotu foʻou, pea tau sio leva mei he lotu foʻou ki he ʻaho ni, ki he anga ʻene ʻalu he ʻaho ni. Ko e hā ʻa e ʻepoki foʻou te tau ʻomi ki he lotu foʻou, he tau ʻalu ki he 200, ki he 300 taʻu. Makatuʻunga pē ia, kapau tau fakamamafa he matelie, ko e ʻepoki pē ia te ne ʻomai ki he lotu he ʻaho ni ko e matelie. He ko e meʻa ʻoku mālie, ʻoku fakautuutu e palopalema fakasōsiale, mo e fakasaikolosia, mo e fakamōlale ki heʻene ʻalu ke kovi ange. Ka ko e meʻafua ia ki heʻetau fai e lotu ko ʻetau fakamōlale, fakasōsiale, pea mo e saikolosia. Ko e ngaahi tōʻonga moʻui ia ʻoku ne hanga ʻo tala mai, pe ʻoku sai ʻetau lotu pe ʻoku kovi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi he taimi ni, ʻoku kovi ʻetau lotu he ʻoku tō lalo e mōlale mo e sōsiale mo e saikolosia. Ē? Ko e fakaʻosi pē ʻe Lehāpoto, ko e poini mahuʻinga naʻa ke hanga ʻo ʻomai, ko e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane talanoa ʻe taha mei he Sēnesi ki he tohi Fakahā fekauʻaki mo e kakai Tonga. Ē? Naʻa ke hanga ʻo ʻomai e poini mahuʻinga ko ia. Talanoa pē ki he kakai Siu, talanoa pē ki he kakai ʻIsileli, talanoa pē ki he kakai ʻi he ʻū feituʻu ia ʻoku mamaʻo meia tautolu. ʻOku ʻikai ke teitei ʻi ai haʻane ʻomi ʻe ia ha meʻa kia kitautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomi he Tohi Tapu maʻatautolu, ko ʻene ʻomi ʻa e talanoa ki he tui ʻOtua, ʻoku ne ʻomi e talanoa ki he moʻui ʻulungaanga fakalotu mo fakamōlale. Ko e meʻa ia ʻoku ne ʻomai maʻatautolu. He ʻoku ʻikai fehokotaki ʻa e Tohi Tapu ia mo kitautolu kakai Tonga, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa ia kia kitautolu. Ko e talanoa ia ki he kau tama ko ē. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻomai e lotu kia tautolu, pea ʻoku fakakau leva tautolu ke tau kau he lau mo lau he kau. Ka ʻoku ʻikai ko haʻatau hisitōlia ia kitautolu, ko e hisitōlia e kau tama ko ē. Neongo foki ʻoku feinga e kau teolosia ia he ʻaho ni ke fakapipiki atu ki ai kitautolu pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano maumau ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau kau ai. Ē, kapau ʻe ʻi ai e sio ʻe taha ʻe pehē, naʻa tau kau ai he naʻa tau haʻu mei ai ʻi he talanoa e tui fakalotu. ʻIo, ʻe malava pē ia ke moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu mai ha fehokotaki fakahisitōlia hangatonu mai kia tautolu neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tui, ko kitautolu naʻa tau haʻu ko e haʻa. Masi, mālō ʻaupito. Ka ko e, kae kehe te u fakafoki atu ē, Lehāpoto, ke hoko atu, ē? Ko ia. Ko ia ko e vahevahe mai ko ena Palōfesa, ko e ʻata mai e foʻi fakakaukau foʻou ia. Naʻa tau nofo pē foki mo ʻetau lotu muʻa, pea ko ʻetau mōlale pē ia, pea ko ʻetau ʻulungaanga fakafonua pē ia, mo e hā fua ʻetau fakafeangai, tau tauhi vā, mo ʻetau langa fonua, mo e meʻa kehekehe naʻa tau fai ʻi Tonga ni. ʻO laulau senituli pea hū mai ko e lotu foʻou. ʻA ia ko e toki fakakaukau atu ko e vahevahe mai ko ena. Naʻe ʻomai ia mei he Hahake Lotoloto, mahalo pē ʻoku tonu ʻeku lau. Ko e kamata mai ia mei ʻIsileli, mei he kau Siu, ē? ʻA ia ko e meʻa ko ena naʻa ke talanoa mai ki he Tohi Tapu, ē? Ko e meʻa ia ʻa e kau tama ko ē. Pea ko e taimi ni, ē, Pouvalu, tau toe sio atu ē ki ʻIsileli mo e meʻa. Toe lahi ange ʻenau movetevete ʻanautolu. ʻE fetuʻu ko ē naʻe ʻomai mei he meʻa, ē? ʻE kehe ko e ʻuhinga pē foki, ʻe ʻohake e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻeta kaveinga, ʻe kiʻi vaivaiʻanga e lotu foʻou, ē? ʻA ia naʻe haʻu mai pē ki Tonga ni, naʻe teʻeki pē ke tali ʻe nautolu e lotu foʻou he fonua ko ē naʻe haʻu mei ai. Pea hangē ko e talanoa ko ē, kosipeli pea ko e fuakava foʻou, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sēsū Kilisitō, ko e tama Siu pē mo ia. Ka ʻoku teʻeki pē ke tali ʻe he kau Siu, ē? Kae kehe, ʻikai ke u toe ʻai e meʻa ko eni ke pehē ko e fakaanga mo e fakalotosiʻi. Ka ko e ʻuhinga pē ia, ko e kiʻi vahevahe mai ko ena mo ke tala mai ko e meʻa ʻa e kau tama ko ē. Ka ʻoku mahalo ʻoku ʻi ai pē e ʻamanaki lelei. He ko ʻene aʻu mai ko ē ki he tama Siu ko eni ko Sēsū Kilisitō. Ko e kamata ia mahalo e fuakava foʻou. Ke tesitesi pē ki ai ʻeta lau Tohi Tapu. Kuo fakaava leva e matapā ke tau kau atu he kau Senitaile, ē? Manatuʻi foki ko e ʻuluaki lotu ia ʻa e kau tama ko ē naʻe ngata pē nautolu, ko e kakai filifilia pē nautolu ia pea ngata pē ia nautolu. Hangē kiate au, fai ʻeku fekumi mo e fekeli pea u sio hifo. He ko e hisitōlia ko ē Katolika, meimei ʻasi mai e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe fai e kōsilio ia, ko e tama ko eni ko Paulo, Paula, ē? Pea naʻe pehē ia, ʻalu ʻa Paula ke fakakau mai e kau Senitaile, ka ko e meʻa pē kia nautolu. Ko e hūfanga he fakatapu, naʻe pehē kakai naʻe kamu, ko e pē ko e hā e faʻahinga meʻa ko ē. Ko e fakaʻilonga ia e kakai ʻa e ʻOtua ke kamu. Pea talaange leva ʻe Paula, mahalo ko Tupou-mo-Lotuma naʻa ne talanoa mai kiate au e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke kei kamu he sino, ka kamu he laumālie. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻa ta talanoa mālie lahi, naʻe ʻikai ke u fakakaukau ke u talanoa he fai meʻa ko eni, ka ko e ʻuhinga ko e talatalanoa mai. ʻO ne toki hangē ko ʻene hanga fanguna e foʻi fakakaukau ke mapuna mai ke tau talanoa. So ko e ngaahi ivi ia mo e ngaahi koloa ia mo e ʻaonga ia meʻa ko e tātālanga, ē? Ko e tātālanga ʻi he loto lelei hangē ko e meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai. Ko ʻetau kiʻi platform ko eni Loʻau, ʻoku maʻu ai e feʻofoʻofani, mo e loto lelei, mo e tauʻatāina ke fekumi ki he moʻoni. Sai, ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tau fekumi, ʻe lava pē ke u hala. Pea ke hanga fakatonutonu mai. Pea tau felotolotoi ki ai, pea tau sio ki ai, tā ko e moʻoni ia. Ka ko e meʻa ko ē moʻoni ko ē he taimi ni ko ē ʻoku sio e Palōfesa Siosiua Lafitani, ko e meʻa ʻoku ou ilifia lahi ai he taimi ni ko ē he lotu Kalisitiane. Te u hanga pē ʻo toʻo mai, ʻikai ko ha talanoa fakapolitikale eni, pea ʻikai ko ha talanoa tuku hifo, ka te u toʻo mai e fonua ko eni ko ʻAmelika. Ko e toki siosio hifo e ngaahi ongoongo kehekehe pē he YouTube. Ko e tama ko ē Palesiteni he taimi ni, ko Joe Biden, ko e tama Kalisitiane, tama Katolika. Ka ʻoku nau poupou ʻe nautolu e fakatōtama, ʻa ia ko e abortion, poupou ʻe nautolu e mali tangata mo tangata mo e hā fua. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fakalolo, ʻoku toe fakalotolahi ai ke, ko e fetuʻutaki mai pē ko ē pe ko ha kiʻi kaveinga pea pē ʻai ai leva eni, ke tau talanoa. Talanoa e meʻa ko eni, he ko e tū lahi pē, ʻe aʻu mai pē ki Tonga ni. Ko e hā LGB, hā TCC, ʻa ia ko e lesbian, gay, mo e bisexual. So, pea ko e kamata ʻi ʻAmelika he taimi ni, ko e kiʻi muimui pē he YouTube, Mahalo ʻe toe sai ange muimui mai ko ē ʻetau kau tama Loʻau ko ē ʻi ʻAmelika. Ko ʻenau toe haʻu nautolu ke ako, ke akoʻi ki he lautohi mo e hā pe ko e kinitī, pe ko e hā e lēvolo, ko e fānau iiki ʻaupito. Ke nau faʻiteliha pē nautolu ia ʻa e ko e pronoun, ē? Faʻiteliha pē nautolu pe te nau fefine pe te nau tangata. Pea te ʻalu leva, tau ʻosi maheni pē tautolu ai, ʻoku ʻo ia, kapau ko e tangata koe, ka ko e feliliu fefine pē koe. Te ke ʻalu pē koe ʻo fai e ngaahi fakatoketā ka koe, ko e operation, mo e ngaahi tafa mo e meʻa. Ka lolotonga pē ʻo tangata au, ʻoku ke fefine koe. Ka kuo ʻosi hoko e ngaahi maumau ai, ko e meʻa ni ko ē ʻoku ʻomai ai e fanga kiʻi vaivaiʻanga ko ē, ʻo e lotu foʻou mo e Kalisitiane. He ko e mahalo ko ʻene ʻai e sipoti e kakai fefine, ne maʻu e tangata ne liliu fefine, ē? Mahalo ke meʻa pē palōfesa, ē? Pea ʻoku ou ilifia ʻaupito he taimi ni, ʻoku ou fakatauange pē ʻoku mali, ʻoku ou ilifia he taimi ni, ʻoku hūfanga he fakatapu, naʻa hoko e meʻa ko eni ʻi Tonga ni, ka hanga ʻe he kau tama tangata maʻu ʻa e hala tohotohoʻi, hūfanga he fakatapu, ē? He ko e ʻuhinga ʻoku kamata ke ʻaluʻalu hake eni ia, ke ʻaluʻalu hake ke fakangofua ʻi ʻAmelika. Pea ka haʻu ʻa mai ki Tonga ni, ʻoku ʻikai ke te toe lava ke tau malu ʻi he malumalu ʻo e lotu fakakalisitiane. ʻOku teʻeki ke u ʻilo ki he Mosilemi mo e ngaahi siasi ko ē, pe ʻoku mahalo ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko e Mosilemi ʻoku tāmateʻi ia, tolomakaʻi hangē ko e talanoa e Tohi Tapu, ē? ʻIkai ke fakatuʻu e talanoa ʻe palōfesa, pea ʻoku ou ʻilo pē ko e taimi, ka kiʻi tuku atu ko e anga pē ngaahi fakakaukau, ka ta toki hokohoko atu pē ngaahi talanoa he kahaʻu, ko e ʻuhinga ko e ta ʻiva. Ka ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ia he taimi ni. He ʻoku ou sio atu ki māmani lahi, mei he ngaahi feituʻu, ʻikai ke u faʻa lave au ke u lea he meʻa ko eni, ʻalu fakapolitikale, pea ʻalu ia ki he ngaahi meʻa kehekehe ia, ʻoku siʻi mūnoa ʻetau lotu ʻi Tonga ni. Mahalo ko ʻetau haoʻanga pē, ʻe tuku pē ʻetau falala, ko e pē himi Uēsiliana, Sīsū pē, Sīsū pē, ē? ʻOua te tau toe sio tautolu ki he ʻaho ʻetau poto mo ʻetau meʻa ko ē. Ka tau tekaki pē meʻa kotoa kia Sīsū. Pea hangē ko e tuʻu pē eni ʻUnivēsiti Loʻau, ko e platform eni ʻe tauʻatāina e talanoa, ē? ʻE tauʻatāina e talanoa, pea mo e vahevahe fakakaukau. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e platform, ko e ʻuhinga ko e kiʻi polokalama eni. ʻE ʻofa pē ke ʻai ke fakaʻapaʻapa, ʻoua ʻe tuku hifo ha taha, pea ʻoua ʻe fakahē, mo fakafekiki, mo fakaanga, mo, ka tau talatalanoa, ko e ʻuhinga ko hotau Tonga, mo hotau kahaʻu, mo hotau fānau, mo hotau fanga mokopuna, ē? Ko ia ʻe palōfesa, mahalo ko e kiʻi meʻa pē ko ē, ka tuku atu ka ko, ka ta toki fakamāʻopoʻopo. Mālō. Mālō ʻaupito Lehāpoto. Pea ʻoku ou mālieʻia au ia hoʻo hū mai ʻo veteki mo fakamahinoʻi ʻetau foʻi haʻu ko ē mei he lotu Siu ki he hū mai ʻa Sīsū. Neongo ko e Siu, ka naʻe hū mai ʻa Sīsū ʻo ʻomi ʻa mataʻu mo hema ʻo fakatahaʻi ʻomi e Senitaile mo e Siu. Ē? Pea ko e poini mahuʻinga ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai he ko e ʻuhinga ia naʻa tau hū atu ai. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau hisitōlia ʻo tautolu he Tohi Tapu, ko e hisitōlia pē ia ʻo e kakai Siu. Ē, ka ʻoku tau kau he lau mo lau ai he kau. Pea ʻoku ou tui naʻa ke talanoa kimuʻa ʻa e naʻa tau kau mo kitautolu hono ʻave ʻa e lotu, ʻa ia ko ʻetau ongoʻi ia ʻoku ʻomai e lotu ʻoku tau kau he lau pea tau lau he kau. Ko e poini pē ka ʻoku ou fie lave atu ki ai ʻe Lehāpoto, mālie hoʻo talanoa mai ki ai. Ko hoʻo talanoa mai ko eni ki he ngaʻunu ʻa e kau taki Kalisitiane fakapolitikale pea mo e lotu pē, ke ngaʻunu ke nau tali ʻe kinautolu ʻa e ngaahi meʻa taukaveʻi. ʻOku ʻikai taukaveʻi ʻe he lotu faka-Siu mo e lotu faka-Kalisitiane, ka ʻoku taukaveʻi ʻe he human rights, ē? ʻA ia mo e temokalati. ʻA ia ko e anga ko ē ʻeku fakalea, ko ʻetau ʻalu e lotu faka-Kalisitiane he ʻaho ni mo e lotu, ke tau tuku ʻa e ʻū mata maile tefito e lotu faka-Kalisitiane, ʻi heʻene tukuʻau mai mo e lotu Siu, ka tau ʻalu ki he lotu faka-Kaliki mo e tui faka-Kaliki ʻi he temokalati mo e human rights, ē? He ko e temokalati mo e human rights ʻoku na talamai ngofua pē fefine mo e fefine, tangata mo e tangata, ngofua pē hangē ko e talanoa ke tafa ē ʻo liliu fefine, tafa e tangata, liliu fefine, tafa e fefine, liliu tangata, hangē ko e fakatapu, ē, ka ko e tau talanoa ko e ʻū meʻa mahino ʻoku hoko ʻi māmani. ʻA ia ko e anga ia ʻeku vakai, ʻoku ʻalu e lotu ke fakakaliki ange mo fakaloma ange, he naʻe fai pē ʻū meʻa ko ia ʻi he lotu ʻa e ongo fonua motuʻa ko ia. Naʻa nau tali pē ʻa e fakatangata mo e tangata, ʻa e fefine mo e fefine. Pea naʻe tupu mai ia meia kinautolu, mo e ngaahi anga fakafonua kehe pē ka naʻe mahino ʻaupito hono fai ʻe he kau Kaliki mo e kau Loma ʻa e moʻui ko ia. ʻA ia ko e fakalea ko ē ʻoku ou tānaki ki ai, te u pehē, kuo ʻalu e lotu fakakalisitiane mo e ngaahi lotu he ʻaho ni ke toe fakakaliki ange mo fakaloma ange, he ʻoku nau tali ʻa e ʻū value fakatemokalati mo e human rights ke ʻomai ʻo fakakau ki he lotu. ʻOsi ʻa e ʻū siasi pē, ko e siasi Uniting Church heni, ʻAositelēlia ni, nau fakaʻatā pē nautolu e faifekau ʻa e fefine ʻoku nofo mo e fefine pe ko e tangata ʻoku nofo. ʻOku ʻikai ko haʻatau laulanu eni pea ʻoku tau fakaʻapaʻapa ki he tui ʻa e kakai ko eni, ka ko ʻeta talanoa ki he ngaahi liliu ʻoku tali ʻe he lotu ʻo e ʻaho ni, ʻe he lotu foʻou he ʻaho ni. Ē? ʻA ia ko e mālohi ia ʻa e teke ʻa e ʻū tafaʻaki fakakaliki mo e fakaloma, mo e teke ʻa e tafaʻaki fakamatelie, muʻomuʻa pē paʻanga, muʻomuʻa pē mafai pule, muʻomuʻa pē totonu, muimui ʻa e ʻOtua, muimui e ngaahi fā kavei koula, ʻi he anga e ʻalu ko ē ʻa e kuonga ʻi heʻetau fai e meʻa ko e lotu, ē? Ko kitautolu leva ia kau hanga fakafoki atu ki ʻAofangatuku mo toe tānaki mai. Kitautolu leva ia ko ʻetau fai lotu, ʻoku makatuʻunga e ʻaho ni mei heʻeku maʻu ʻi hoʻo feinga ke vetevete mai, ʻoku ʻikai toe makatuʻunga he laumālie, ē? Ka ʻoku makatuʻunga he matelie. Ka te u fakafoki atu ē, Lehāpoto ē, mālō. Masi, ʻoku ou mālie lahi ʻaupito ngaahi tātānaki mai ʻe Palōfesa. Mahino pē kiate au, he ngaahi meʻa ko eni, naʻa ke nofo pē ʻo fai mo kiʻi fekumi pē ʻaʻau ki he ngaahi kaveinga ko eni. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ta talanoa ki ai he efiafi ni, ko e fakaʻosi pē mahalo ko e ʻAofangatuku pē ʻoku nofo pē mo siosio pē ke tau ʻasi. Ko e ʻoku tonu pē ke tau toe sio pē, ʻikai ke tau toe nofo ke tau tuhu kia hai, ko e blaming game, ē? Ke tau tuhu kia hai, tukuakiʻi ʻa hai, tau toe nofo pē ʻo tau talatalanoa. Ka ko e ʻosi ange ko ē ʻetau talatalanoa, hangē pē ko e meʻa ko ē kuo ke ʻosi tātānaki mai. Ko e taimi pē te tau talatalanoa ai, ko ʻene maʻanu mai ʻa e ngaahi lelei ʻo onoʻaho, ē? ʻA e ngaahi lelei naʻe ʻi Tonga ni pē ia. Ngaahi lelei mei he haʻa, ngaahi lelei mei he ʻapi, mo e faʻahinga, mo e kāinga. Pea mo ʻetau fuʻu faʻunga, pe ko e fuʻu system ko ē naʻe hifo mei langi, ē? Pea talu ʻetau puleʻanga tuʻi mai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku tau kei puleʻanga tuʻi, ē? Ka ko e fakatokanga hangē pē ko e tātānaki mai mo fakamāʻopoʻopo. Ke tau lotu ki he matelie, te tau lotu ki he ʻOtua. Neongo e ngaahi meʻa kotoa mei onoʻaho, naʻa nau lotu ʻOtua kinautolu, ē? Lotu nautolu ki he laumālie. Naʻa nau hanga nautolu ʻo fakamahuʻingaʻi e laumālie. Pea mahalo ko e kiʻi fakaʻosi pē Pouvalu. Hangehangē kiate au, ʻoku ʻi ai mahalo ka ko e toe kaveinga eni ke hokohoko atu. ʻOku kehe pē ʻa e spiritual mo e religious, ē? ʻA ia ko ʻetau pehē ko e lotu pea mo e fakalaumālie. ʻA ia faʻa lahi ka sio ʻo puke maʻu e lotu, tau ko e lotu ia, ko e fuʻu matelie pē ia, ko e mafai pē mo e paʻanga, mo e fuʻu fale, mo e hā fua e ngaahi ngeia fakamāmani. Ka ko e laumālie ia ko e fakaʻotua, ko e ʻosi vahevahe mai pē, pea ko u ako muʻa mei ai, pea ke hoko atu ai e vavanga he ongo foʻi meʻa ko ia, ē? ʻA ia ko e fakalaumālie, ke tau pehē pē, tau fakatātā. ʻOku ʻi ai pē ha taha ia ʻoku ʻikai ke kau ia ki ha siasi, ka ʻoku ne fai e foʻi ngāue fakalaumālie, ko e tokoni e masiva mo e faingataʻaʻia, ē? ʻOku laka mamaʻo ange ia ʻi he ngaahi fuʻu ngāue ʻa e fuʻu kau lotu mo, ʻikai ko e lau kovi eni ki he kau lotu. Ka ko e ʻuhinga pē ia ke hanga ko ē ʻo ʻomai fakalaumālie mo e fakamatelie. Ko e foʻi kaveinga foʻou ia ke tau sio ki ai, ē? Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻetau meʻa pehē mei onoʻaho. Ko e ʻuhinga ia naʻa tau tali ai e haʻu ko ē e lotu Kalisitiane pe ko e lotu foʻou. Ko ʻetau sivisivi pē tau pehē, ʻō, tā ko e meʻa tatau pē mo ʻetau meʻa ka tau ʻalu ki ai. Kae tuku atu he ko ena kuo nau ō mai mo e ngaahi koloa kehekehe, nau ō mai mo e ngaahi nāunau, mo e ngaahi meʻa ke fakalakalaka foʻi faʻo, mo e meʻakai, mo e faitoʻo. Tau ʻalu ki ai pea naʻe lotu ʻa e Tupou ʻUluaki. Ko e ongo tuʻi ʻe ua te u kiʻi fakaʻosi pē ki ai ke mau kau atu ʻa Kauhalaʻuta. Toe lotu pea mo Kauhalaʻuta, ē? ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he meʻa ko ē ki he Tuʻi Tonga Fakamuimui. Naʻe lotu, ē? Toe lotu pea mo. Pea hū mai mo e Katolika. Mālie, ʻA ia ko ʻetau sio atu ē ki he meʻa taimi ni. Te u lava pē ke u pehē he taimi ni ē Pouvalu. Ke u kiʻi ʻaofanga ko ē, ka ʻoku lau open pē ke ke talanoa. Naʻe toe hanga pē ʻe Tupou ʻUluaki ʻo toe ʻomai e lotu fakafoki mai ki Tonga ni. ʻA e lotu foʻou, ke haʻu pē, ke ofiofi mai pē ki he lotu motuʻa. ʻO ne fokotuʻu ai hono siasi, ko e Siasi ʻo Tonga. Siasi pē ia ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ke toe fakaongoongo ia ki muli pe ko fē. Mahino kia Tupou ʻUluaki ia, ko e hala ko ē ki he ʻOtua ko eni ke talanoa ai he Laumālie. ʻOku lava pē ʻa Tonga ʻo ʻalu hangatonu pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau toe fou atu ʻi Senē, pe ko ʻĪtali, pe ko fē, ʻo maʻu ngofua meʻa ʻo ʻalu ki he ʻOtua, ē? ʻA ia ko e foʻi, sio ko e senituli tolu eni, ko e ʻalu ke tau ʻalu ki he senituli ke tau fononga ia. Naʻe fai pē ʻe Tupou ʻUluaki ia e foʻi feʻunu ko ia. Naʻa ne fakafoki mai pea ʻoku ʻikai ke pehē ke tuku hifo ʻa e siasi. Ka ko e meʻa naʻe hoko, manatuʻi ko e fai pē fekeli mo fekeli, fekeli mo pē. ʻI he langi mamaʻo ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia ē. Sia, ko e taʻu eni meimei 300 ki ai, ē? Ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia ʻe ia e meʻa ʻe hoko. E foʻi taʻu ʻe 200. Fakafoki mai e lotu ia Kalisitiane ki Tonga ni. Pea naʻe tuku fonua, fai tuku fonua ʻi Pouono ʻi Vavaʻu. Pea fai e kovinānite foʻou ia ʻa Tupou ʻUluaki pē ia pea mo e ʻOtua ko ʻena fetauhiʻaki. Tuku atu ʻe Tupou ʻUluaki meʻa kotoa ʻa Tonga ni, kakai, maka mo e kelekele mo e hā fua, ke tauhi mei langi, ē. Pea naʻe toki pāni pē eni moʻunga afi, sio e kau saienisi mo e kau lotu Kalisitiane ko ē ʻo māmani fakakaukau, pe naʻe founga fēfē ʻetau hao. Mahalo ko e kiʻi foʻi lotu foʻou ia, ē, kātaki pē Pouvalu, ko e kiʻi overtime ʻeta meʻa ʻeku talanoa kae fakafoki atu ko e ʻaofanga tuku pē ia. Ke tau toe talatalanoa pē, talatalanoa pē, he feʻofoʻofani, femelinoʻaki, mo vahevahe, telia ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku hake mai ki he fonua. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi, ke tau fakatokangaʻi ʻa e toi mai ʻa e faingataʻa ia ʻi he ngāue ʻa e lotu foʻou ko eni, kuo ʻave ke hiki tō ia, TV pea longoaʻa pea. Te ke hoko ki te ke foʻi star, ke te ʻalu ʻo malanga holo he taimi ni meʻa, ē? Kae kehe, fakamolemole atu pē, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau fanongo mo haʻa lotu. Ko e hala ʻatā ke ʻi ai ha loto tāngia, ka ko e anga pē ʻeku vavanga mo ʻeku fakatotolo, mo ʻeku sio ki he lotu foʻou, pea ʻoku ou tui ʻaupito pē au ia ki he ʻOtua ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau lotu. Ka ʻoku ʻikai ke tui ki he ngaahi meʻa ko eni naʻa ke fakamatala ʻe Palōfesa, ʻikai ke tui au ke maʻu mafai, ko e ʻalu hake eni ke toe, ʻikai ke toe ʻave e kolōlia ē ki he ʻOtua, kae maʻu pē kolōlia ē ʻi lalo pē he kakai pē ko eni ʻoku nau taki holo he ʻū meʻa, ē? Kae kehe, mahalo te u fakaʻosi ai pē ai ē Pouvalu, ʻofa atu ʻaupito, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Lehāpoto, pea fakafetaʻi kuo ta aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻeta polokalama. Pea ta aʻu mai ki he fakakaukau mahuʻinga kuo ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fekuki, pea mo e fengāueʻaki ʻa e laumālie mo e matelie. Ko e meʻa foki ʻoku mālie ē Lehāpoto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha laumālie ʻataʻatā taʻe ʻi ai ha matelie ʻi heʻetau nofo ʻi māmani, ē? Ko ia. ʻOku na fakatou ʻi ai e matelie mo e laumālie. Ko ia. Mālie. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau tokanga ki ai, ke tau fakapotupotutatauʻi, he ʻoku tau ngāueʻaki e matelie ke tokoniʻi kitautolu ki heʻetau moʻui, kae ʻoua ʻe hoko e matelie ko e meʻa ia ke ne puleʻi mo tau lotu ki ai. Ē? Hangē ko e talanoa mālie ko e filōsefa ko ē ko Hegel pea mo Marx, ē? Pehē ʻe Marx ko ʻetau moʻui mo e hisitōlia ʻoku puleʻi he matelie. Pehē ʻe Hegel ko ʻetau moʻui mo e hisitōlia ʻoku puleʻi ʻe he laumālie. Ē? Ka ko ʻetau tānaki ko ē kia Hegel mo Marx mo ʻeta tānaki fakaʻosi ki heʻeta tātālanga he efiafi ni, ʻomai e laumālie mo e matelie ʻo fakatahaʻi, pea fokotuʻu kinaua ki hona tūkunga totonu, ʻoua ʻe ʻalu hake ʻe ia ʻa e saliote ʻo hoosi, kae nofo pē hoosi ʻi muʻa, pea nofo pē saliote ʻi mui. Kae kehe, ta fakamāʻopoʻopo ʻaki ia pea mo e aofangatuku naʻa ke fai, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻoku taʻataʻalo mai e tataʻi vā mo e vaʻitaʻa, ka ʻoku fakafiefia ʻaupito, ʻoku fakatupu fakakaukau ʻaupito Lehāpoto, ʻa e kaveinga mahuʻinga, pea mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ke tuku mai, pea ʻoku ta kole fakamolemole fakataha atu pē ki he matanga, ʻikai ke ta lasi ʻa Loutelie, pea ʻoku ʻikai ke ta halakaka atu ʻi he ngaahi kauʻā ʻo e lotu, ka ko ʻeta vahevahe fakakaukau pē mei he, hangē ko hoʻo fakalea mei he hikinga pe ko e platform ʻa e Loʻau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe mo Sosiana mo e fāmili, mo e fai fatongia ʻoku fai mei heʻetau Loʻau hena, pea pehē ki heʻetau kolisi ʻaho foʻou. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama Tātālanga e Lepa Loʻau. Ko e vaivaiʻanga ʻo e lotu foʻou, pea mo Lehāpoto, mei he Maʻananga Tonga, pea mo Kauhalaʻuta. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō. Mālō, Palōfesa.